Асаламу алейкум, славля ман, зёда. Бзагечна касавальки апчте, драцена торсдеге, драцена пёстр. Парвальше торсда савальки апчте, хумора акромова да. Хумора акромова факат озларан ям драцена ларвин заги варшкем, сэслеге курстам зенауна. Уледе сізде бірінші очертте еріні өзгертірші керек драцена езі, кеген өзгіне суыны драценаны көпірақ өрдіңіз. Драценалі өзі асліде торфты өзші керек, өзі спеціальні торфлары болады драценаларына. Кеген ілоджі бор үші еруро қонеге қойш керек болады драценаны. Кеген драцена су үнші еқтірмейді, суыны сал кемро қойш керек болады. Оза вообще ичидеге торфыны курышыге карап су койылады. Буны кол аркалы, йокиде хархыл палочкала болады. Оша тахтали палочка белән датык көрсәле тийде намы бар йолыгыны белиш жүтә һәм ассам болады. Драцинаны үстиге һәм сусеп турыш керек болады. Агар уй харорати ла ыссык булса көпірақ, яғни күніге кім ақал сеткенінде яқшыра болады. Агар ойда кондиционер ішілі мұзды қоға болса, онда 2 күнді бар, 3 күнді бар, сіздеге сөйсеп сәнеген болады. Агар да сіләні яна қанақыдар сауалын қызықтырса, комментарияда қолдырсайлы болады. Біз әлбатты бүнге бақыт тапып, сауалар еліге жауап қайтарышке қарекет қыламыз. Йокиде машитке язылген группамызаге қошылып, сіләні өзілені қызықтырген сауалыланы берсейлі болады. Біз әлбатты сіләге бақыт тапып, жауап берішке қарекет қыламыз.